percaya saling cinta bermesra di sekolah selalu. Karena susah juga lo ngajak orang lain dengan track record Anda. Kita akan makan apa nih? Kita akan makan pork. Makan babi ya? Makan babi. Gak apa-apa. Aman ya kan? Yang nggak aman, yang Boleh. Lagi pula emang larangan buat saya apa? kikuk.